Dakpile nama. Ia Lady Hydari Park-o bi·sarangnade nama dakpile rona gita. Dakpile silamo ia pul, dakpile nitoe man·a. Ripengrang, chingade da·osa video vlog tarina gita practice ka·enga ne, da·osa skienga chingade. Mairokom iang aibo. Ka·sine ka·sinesa videorangko namatna joton ka·gen tarigenmo. Ia angni baby, ia agre dakpile video ka·na, photo ka·na, rarasa aganna dakaia. Ma·desa, da·o bisong ia photo ka·engana, ma·gipa ka·enga, bisako photo ka·engana. Indakpile mande bang·a. Bi·sa tangtangko rodina rimbatgipa ia Lady Hydari Park-ona. Sunday, Sunday-ode dakpile an·senga bi·sarangnade namaba nama biap. Re·bachimbo. Uinasiode re·bachimaibo ia Lady Hydari Park-ona. An·senga. Time pass ong·a bi·sarangnade, bi·sarangko kal·gilnade iano nama. Aro ia chipak dike family mirangko song·e maibarang, an·tangtangna dike nokko song·e chane ra·baeming cha·toka. Picnic dake an·sengaba an·senga.